obat anti ngorok guys. Kayak mengorok-ngorok kita kasih ini guys. Ya guys, ini angin kayu putih guys. Guys, guys. Agak lasak ini guys, ini guys. Guys, guys, buang. Ngorok-ngorok kita kasih ini guys, biar cepat sembuh guys. Masak ini guys. Yes. Anjirnya keluar dia guys. Langsung angin guys. Yes. Oke. Nah, itu yang buat dia ngorok. Baru hujan. Guys, kita lakukan guys. Hangat ya. Nah, itu ya guys tutorialnya guys. Buat anti ngorok. Ini guys, buat anti ngorok minyak angin kayu putih. Ini akibat keluar semua, keluar dia guys, keluar lagi dia guys. Sangat mencoba guys.